ensemble les victoires de notre libération. Engageons-nous, élevons-nous tous comme un seul homme pour défendre notre liberté et l'unité. Oh, chers fils et filles de l'Afrique, chers du soleil, chers du ciel, faisons de l'Afrique l'arbre de vie. Unissons-nous et chantons. Abarundi mwese rero muhamagariwe umwe wese kugira icyo akoze tuze tugire natwe icyo dushikiriza tuti muri ujya mugambe twebwe mbere ndasaba ko twaba aba mbere bazotanga raporo nziza umwaka weze kuko n'ibihugu byose bya Afrika. umujama ugaruka haba mu Burundi haba muri Afrika aho mbere reka bari umunezero udasanzwe twese amaboko hejuru abo hepfo tukaramutsa hepfo ariko baramutsa hepfo ariko baramutsa amaboko hejuru tukabaramutsa utwara ubumwe bwa Afrika nabo Burundi iyo ni cyubahiro cyacu Burundi isebarundi ijenerale imatoro Evariste Ndayishimiye abagere leta mvyeyi leta mozi leta zeze amashinashi Afrika iteka ridasanzwe tuza kuronka mu myaka ngira na 30 kuko niteka ridasanzwe rero abe abarundi mu byishimo